Pecinta channel ini yang berbahagia, mudah-mudahan sehat semua kita. Berhubung masih dalam suasana Hari Raya Idul Fitri, kami kru keluarga besar channel ini mengucapkan minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Berbicara masalah Hari Raya Idul Fitri, alhamdulillah pada tahun ini nih itu semuanya kompak, baik dari ahli hisab, ahli rukyat, itu semuanya kompak. Semuanya kompak. Hari Raya Idul Fitri itu jatuh pada tanggal 1 Syawal. Itu alhamdulillah. Dulu kan nggak begini. Yang ini ada yang sekarang, ada yang besok. Nah itu, ini alhamdulillah nih tahun ini kompak. Nah, saya nggak sendiri nih. Saya juga ditemenin sama abang saya, Bang Hasim Mufid, seniman Betawi, terutama khususnya topeng belantek. Assalamualaikum Bang Nasir. Sehat kita nih? Alhamdulillah. Puasa kemarin? Alhamdulillah. Kalau gua juga ini ya, apa biasanya kan gua tuh kalau bukan bulan puasa, iya. Kadang-kadang orang pada lemes, pada ini apa begitu asal masuk bulan puasa gitu kan gua puasa tuh ya. Iya. Malah sehat badan gua rasanya enak. Itu Bang Nasir rahasianya. Kan begini Bang Nasir, bulan puasa itu kan emang kalau kata saya ada hikmah yang sangat besar. Nah, salah satunya itu bulan puasa itu juga disebut bulan dadakan. Itu, ya kan? Sekarang kita lihat orang yang biasanya kagak pernah jemaah, ya kan? Iya, orang kayak Bang Nasir yang biasanya lemes mendadak sehat. Itu. Jadi sama juga bulan puasa itu sama tahu bulat. Digorengnya dadakan. Ya kagak pernah dagang. Ya lihat ya, nggak pernah dagang. Bulan puasa dagang. Itu bulan puasa. Pantes. Gua pernah mendengar kultumnya. Kalau udah tahu hikmah bulan puasa, orang ingin semua bulan itu menjadi bulan puasa. Tuh. Rupanya bener gua rasain. Lah, iya. Kadang-kadang gua udah bingung kan mau sahur nih pakai apa ya. Gua kagak minta, wah ada aja yang bagi. Ada aja. Bener di situ ada. Sebab orang kadang-kadang gini Bang Nasir, baiknya cuma bulan puasa doang. Emang pada baik-baik banget orang. Ada lagi. Apa tuh? Ada sembahyang Id. Iya. Aku beli pakai kain baru. Pokok baru. Aduh, gua mau ke rumah mertua gua, Gua tahu banget. Gua nggak sebut orangnya dah ya, kalau sebut kagak enak ya. Tapi kata kita ngomongin orang. Jangan, kita jangan ngomongin orang Bang Nasir. Nggak boleh. Gua tahu banget. Tinggal kalau jam 9 jadi ngerokok. Ini kan juga nggak puasa. Nggak puasa ya? Tapi dia puasa. Gua tahu hampir tiap hari begitu. Iya. Tapi giliran lebaran paling egreng. Itu namanya orang yang curang Bang Nasir. Lah curang disebutnya. Lah emang apa? Dia kagak puasa terus dia lebaran. Lah kan di mana-mana juga kalau yang namanya lebaran buat orang puasa. Curang banget ya. Ya emang zamannya Bang. Ya. Bukan cuma pilkada, pemilu juga pada curang, puasa juga dicurangin juga. Mudah-mudahan kalau kita jangan begitu. Jangan. Ini ngomong-ngomong kagak mudik nih. Mudik kan udah ada larangan, kan udah diumumin sama pemerintah mudik itu kagak boleh. Itu ya, sebetulnya emang kan begini. Emang apa kagak boleh sih ya? Kan mudik itu kan silaturahmi. Kata agama juga kalau silaturahmi memperpanjang umur. Itu satu. Udah gitu, dia mudik kan duit dia. Dia pulang ke kampung dia. Emang apa pakai dilarang? Ya permasalahannya juga begitu kan pandangan kita kayak begitu. Iya. Tapi pemerintah punya pandangan lain. Jangan-jangan ini lebih bagus pandangan pemerintah nih. Karena kan sekarang ini lagi zamannya corona, lagi menular. Pantes dia omongin begitu jadi supaya kita ini kan itu dilindungi sama pemerintah, jangan sampai pada kita ketularan. Maksudnya begitu. Kita jangan berburuk sangka sama pemerintah. Kagak, saya emang nggak pernah buruk sangka. Kagak baik buruk sangka juga menurut agama. Nggak baik, saya tahu banget. Ya kan saya dikit-dikit juga bisa agama. Nggak boleh buruk sangka. Iya, jadi jangan gimana sih pemerintah? Orang mudik kagak boleh, orang mau silaturahim, orang mau pulang ke rumah orang tuanya, mau minta ampun, kagak dibolehin. Tetangga saya itu ngomong begitu, saya dengar. Bukan lo? Bukan saya masih ngomong nyampein. Saya ngomong begitu, Iya. Udah siap banget. Nyampe sana suruh putar balik. Kesian juga sih emang. Iya kan persoalan ini ya, persoalan dinamika kehidupan itu kan ada yang kita tahu, lebih banyak yang kita belum tahu. Nah begitu juga peraturan-peraturan masalah peraturan kenegaraan, berbangsaan, itu kan urusan ahlinya, itu para negarawan kita yang mengatur. Ya kita mah andai kata ada perasaan kita yang bertentangan sama peraturan yang udah ditetapin, kita jangan melawan. Ya itu benar. Yang namanya kita ini kan namanya warga negara, Nah. rakyat. Iya. Ada pemerintah. Nah. Pemerintah itu artinya tukang merentah. Nah. Jadi kalau apa yang pemerintah diperintah sama pemerintah, lagi itu selain nurut kagak ada lagi. Ya. Iya. Andai kata ada yang menurut akal kita bertentangan, masih pemerintah kita mau lawan. Nah, lah jangan. Udah tak itu mah. Nah, itu. Jadi sepaling kecilnya kita itu ya kita ya sedikit banyaknya doalah apa yang kita bisa. Semoga para pejabat, para pemimpin itu diberi petunjuk sama Allah. Begitu aja kita mau udah. Nah, lumayan nih. Ada pencerahan dikit dari abang. Ini kan udah Sawal nih. Nah, kata ahli agama Sawal itu bertambah kegiatan, bertambah ibadah kita. Ada juga yang mengatakan Sawal itu berubah. Ya mudah-mudahan Sawal ini, momentum Sawal ini menjadi berubah, Bang Nasir, terutama buat di negara kita. Gua paham. Yang lu maksud gua paham. Iya. Ya kayaknya sih ini mah menurut penglihatan gua nih, semua juga menginginkan itu perubahan. Semua. Bagaimana perubahan ini? Ya kayak kemarin tuh gue WA sama teman-teman semua. Bagaimana ya supaya sehat, supaya hari ini lebih hari esok lebih baik daripada hari ini. Kan gue WA begitu, pada girang-girang banget. Iya. Kenapa? Karena semua juga menginginkan perubahan. Jangankan kita yang masuk kategori susah, orang yang udah kaya aja juga pengen berubah. Cuman dia berubahnya pengen lebih kaya lagi. Ya, gitu. Ya nggak apa-apa itu. Nggak Kita jangan apa-apa. Iya. Ada satu lagi nih, Bang Nasir, saya mau tanya. Bang Nasir kan selaku pelaku seni. Iya. Udah lama banget saya kenal Bang Nasir. Iya. Bang Nasir gua udah banyak juga dikenal orang. Iya. Nah, selama ini nih, berarti kan ada harapan nih. Heeh. Ada harapan ke depan lah, kira-kira. Gimana nih menurut Bang Nasir, harapan ke depan? Ya kalau harapan sih, ya gua nggak pernah putus asa, karena memang hidup ini perjuangan. Jadi gua pengennya ini sesuai ya, pertanyaan tadi harapan ya. Gua pengen itu kan kayak tempat-tempat hiburan, umpamanya kalau di Jakarta ini saya coba Pasar Minggu, Taman Mini, Kota Tua. Kalau tempat-tempat hiburan itu di situ dibuka, ya seperti kayak itu dulu dah, rame. Itu kan ya, gue juga bisa diajak ngisi hiburan di situ, berarti kan gue mentas. Nah, mentas kan sedikit banyaknya ada bayaran. Nah, itu harapan gue tuh. Gue mah nggak pengen yang Oh, tahu nggak? Kan gue di sebelah rumah gue tuh ya. Oh, bangun. Udah punya mobil 2 ya, pengen 3. Nah, tahun kemarin kan udah 3 ya, pengen 4. Nah, itu mah maksud gue, kalau ukuran gue akan serakah. Gue mah nggak begitu, asal gue bisa hidup layak juga, anak bini gue pada bisa makan, gue bisa ibadah, gue bisa berdoa, gue bisa sedekah dikit-dikit. Itu yang gue pengen banget hidup gue. Ya mudah-mudahan semua yang bukan Bang Nasir aja, kita mewakili masyarakat. Masyarakat kemana-mana banyak keinginan dan lain-lain. Mudah-mudahan pada didengerin dah nih sama petinggi-petinggi negara kita. Iya. Mudah-mudahan juga new normal yang kemarin ngomongin ini new normal. Nah, mudah-mudahan cepat anak-anak juga bisa sekolah lagi, yang kerja juga bisa kerja lagi, kesenian terus normal lah, nggak enak banget. Ini kalau gue lagi kongko sama lu begini, gue rasanya enak juga. Enaknya begini. Ada itu kemarin di pangkalan ojek di depan, kalau gue lagi ngobrol. Hah? Ya maaf ya. Bukannya gue nganggap dia itu nggak punya wawasan. Ya emang kesehariannya tukang ojek, emang sekolahnya juga dulu. Nah, SD paling gue tamat atau kagak itu anak. Iya. Cuman dia asal dikit-dikit nyalain pemerintah apaan begini, wah kita dilaga-laga gini. Maksud gue kita jangan begitu. Soalnya gue juga ada yang untuk pejabat sama gue. Dia pengen banget bangsa Indonesia ini maju. Dia pengen banget rakyat ini hidupnya sejahtera. Dia pengen banget ini keadilan ditegakkan. Pengen banget itu bukan satu dua orang pejabat yang begitu, banyak. Nah, ya kita sebagai rakyat jangan buru-buru kalau otak kita belum sampai udah nyalain. Jangan begitu. Sedangkan kita kagak tahu, sedangkan kita belum paham, udah nyalain. Itu. Makanya lu yang gua anggap udah lumayan dah, wawasan lu juga diajak ngomong juga enak. Enggak, tetangga-tetangga kita, masyarakat kita, terutama keluarga lu, bilangin, ya ngomong juga enak. Kita jangan suzon, baik itu secara pribadi ataupun tetangga, apalagi pemerintah. Jangan. Kita rakyat, kita masih siap diatur, begitu aja. Nah, apabila ada peraturan-peraturan yang tidak bertentangan sama akal sehat, kita tanya, kita musawarain gitu bagaimana gitu. Di sini kan banyak ustadz, ada kiai apa, nah, itu. Nah, iya di situ. Jangan ujuk-ujuk. Hah? Dia tahu kagak, dia paham kagak. Nah, itu kan jadi nyusahin semua. Ujung-ujungannya yang dia salahin itu belum tentu kesalahannya, tapi dia udah dosa. Tuh. Iya. Ada oleh-oleh ini. Oleh-oleh buat saya khususnya dan buat penonton umumnya. Terima kasih Bang Nasir udah sempat ngobrol-ngobrol. Mudah-mudahan nanti kita terusin lagi obrolan kita. Dan mudah-mudahan omongan ini juga bermanfaat nih. Karena yang kita cari manfaat. Jadi istilahnya yang baik kita ambil, yang jelek kita buang. Iya. Itu jadi kan kalau bahasanya dikit ya. Semakin jauh kita berjalan, semakin banyak kita punya pengalaman. Nah, semakin banyak kita bicara, kalau benar semakin banyak menumpuk dosa. Jangan sampai begitu kita mah. Semakin banyak kita bicara, kalau kita bisa kita ngumpulin pahala. Jadi kita ngomong yang baik, yang enak, itu juga sedekah. Iya. Siapa? Iya. Dikit-dikit saya punya agama. Iya. Gue tahu banget lo dari Babalung, lu. Iya. Jadi begini, ini permintaan terakhir saya nih. Jadi kayaknya kurang komplit, kurang afdol. Kalau ini acara kagak ditutup pakai pantun. Nah, terserah dah, bikin dulu pantun, mikir dulu nggak apa-apa. Biasanya mah diceplos-ceplos aja. Itu mah bukannya pantun namanya, itu mah kita kan ya namanya lagi ngobrol biasa begini. Iya. Ya, begitu. Jadi kan kalau kita beli sawi dikasih sawi, jangan taruh di atas batu. Maksudnya? Nah, ini kan kita semua pada orang-orang Betawi, marilah kita pada bersatu. Wah, mantap.